Wiraqocha umalli hamawt'a, wiraqocha hamawt'akuna, tayta mamakuna, ch'awchu masikuna, kunanmi mast'arimusaq hatun harawita, kuraq t'aqayninmi ajnata nin. Khuyay munakusqay yachay wasillay, sullk'a t'aqayninmi ajnata nin. Munasqay yachay wasillay, kunanmi hatun p'unchayniyki, chayrayku noqa apamuyki hatun qori harawita. Pacha 51 watata hunt'ayunki, ima sumaqtan k'ancharishanki, ari hatunmanmi tukunki. Llapa runa hamut'akunapis erqekunapis sonqonpi apasunkiku. Yachay wasillay, noqan tapukuni sonqoy k'irisqan, llakisqan, waqayniywan, qayna watapis, kunan watapis, maytaq chay hamut'akuna, maymi erqe masiykuna, yachaq masiykuna, paykunawanmi pukllaspa noqa yacharqani qhelqa maytu ñawinchaytapis, kunanqa manan pukuykitapis saruyamunichu, munasqay yachay wasillay. Noqan mañakuni hanaq pacha apunchisman taytanchis Huankamanta, sinchi k'irinchasqa sonqoywan, kay unquy coronavirus nisqata usqhayllaman ripunanpaq. Yachay wasillay, phawaylla salta saltarispa ripunaypaq, yachaytapis allinta ñawinchamunaypaq. Takiyikuspa tusuykuspa hamut'aywanpis ch'unchu masiykunawan kuska yachanaykupaq. Munasqay yachay wasillay, pipas maypas hamuchun, amapuni qhepaman kutinkichu, allin q'ella sayanki.